Kudul mahita salubna. Di bagasan lasni roha dohami parhaladu, manomu-nomu haroromuna di bagasan kebaktian minggu pasa pulonopo dung Trinitatis 5 Oktober 2025. Tapuji tapasanga ma debata marhite topik ni minggu sadarion, nasun badiado debata jala parbinoto di saluhutna, maredde mahita. Haleluya, betahita lo marsinggang tujolona. Amin haleluya, nasoka jalana badiado Jehovah. Amin haleluya, enehon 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 amin haleluya. Puji Jehovah debatata, amin haleluya. Makasih rohana, sumurung doibana, amin haleluya. Naende homa goani debatata, amin haleluya. Alani dengani basana no tuhita, amin haleluya. Endehon amin haleluya, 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 endehon amin haleluya. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia natumo palangit dohot tano. Amin. Songonodo didok Tuhan Jehovah, dangbe ulahaku mangaragehon nasa na mangulu songon na hubaheni, ope saliling adong tanoon, dang jadi masohot saburon dohot gotilon,
aringali dohot arilas, arilogo dohot roddoniari, arian dohot borngin. Nabalga si tutu doho ale Jahoba debatakku, marpahean hasangapon dohot hamuliau doho. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata nasangap jala nabadia, diramoti jala digonggomihodo huriam marhite-hite todimi. Dibaheni hupangidohami nuaing tuho, lehon madihami roha panguluyon, asa marlasni roha hami mangulahon nanidokmu, songon panguluy ni anak tu amana. Say pararat maharajaonmu, jala say tabai ganupari bilangan ni akan aporsea diho. Asa lam tarbarita guarmu nabadiai, jala dapotan hanguluak kami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Sangat di Jahoba nasun timbuli, berdani holonga yang terasami, dilehon anak-anak nasun sadai, manamusi tajung berdosai, puji debata oleh manusia, las roho sembah debata, dapotong Jahoba nasun timbuli, marhite anak-anak Tuhan Yesus. Tungso hasuhatan dobasanai, marhite anak-anak nilehonai, mudarna durusto dihau silangi, rarabe dosata ias dibani, puji dimana oleh manusia, las roho sembah debata, dapotong Jahoba nasun timbuli, marhite anak-anak Tuhan Yesus. Patik ni debata di mingguta sadarion, tersurat sian konfesi HKBP, bidu sadah taringot tu debata. Taha porsiai jala taha tidak kodo, sadado debata ima Tuhan debata Jahoba, naso marmula, naso marujung, pargogo naso hatudosan, naso haduduan, naso olomuba, nasun badia, parrimas tu naso uduk tu hatana, parbinoto nasun, parroha nasitong, haposan, napapatarhod dirina, sitopa nasa na adong, namanggohi langit doho tanoon, marmudu-mudu, pardenggan basa, mual ni hanguluan, pasu-pasu dohot hatuaun namanggonggomi. Raja ni akaraja, jala Tuhan ni saluhut, para si roha godang,
parholong roha, si sesa dosa, si palua, paruhum na tigor, na makamonakon, na pahehehon, na pasadahon, na marmahani, na mangudihon mual ni nasa hapistaran dohot parbinotoan. Ibana do huhut na mangajarhon parhusoran ni tiki nakamatean. Marhite panidangyonon tau dolhoddo na toktong debata jonok. Mangatoy, mangula, mangatur, dohot manguhumi ngulu ni jolma marsada-sada. Home, bangso, dohot nasa na tinopa di sadok hasyanganon. Alani hola debata jahubado si sobaun, si haporseaun, si uluan, ikon ubiar jala humolong, jala upos rohata mida ibana, asa mida nasa na adong. Situlaho do poda nama swadahon debata dohot hadirionna. Songonima namar debatahon na tinopa. Tatulak do huhut nasa poda dohot pangalaho na pasangap sibolis dohot huaso hahulumun. Ido sahatna rap mangidogogo mahita laho mangulahon na hobar tupatik nai. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Marid de mahita. Asiroha dia berdosa untuk nerohaku nuai marsoma di jolo unang jujur akadosaki sai salpuhon sian rohami aman sai parkugoy maaf di hasianganun tonim pasar tuton dikon pamalum rohakon sayu sehon ton dimituan asamunang maralohon arukilona. Tatopoti madusata martangiang mahita. Ali di bata nami para siroh marasiroh jalan abadia, ama nami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom, huhilala hami rikotdo asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin nahu pasirepami diri nami sadario di jolom, jalahu parhatopot tami, tung najojo do hami manibil si anak kadalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomohon roham hamatean yaka pardosa. Alay hamubau ni rohanado lomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hageduhon nami dohot pangalosyon nami.
marhite-hite Pangulo nami nasasaday anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahotma asini roham dihami, marhite-hite panidangion dohot hagogoon nito di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho, bahi kasangapod di goarmo nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau. Ay audo si paluaho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Marid de mahita. Ale Tuhan say pargogoy mahami, mangarado tilomo niro ang dingulu nami. Ale Tuhan nasirgogoy mahami, mangarado tilomo niro ang dingulu nami. Ale Tuhan say pargogoy mahami, mangarado tilomo niro ang dingulu nami. Ale Tuhan say pargogoy mahami, mangarado tilomo niro ang dingulu nami. Epistel di Minggutta sadarion tersurat di sada Timotius onom ayat 10 sada sahatu ayat 10 alai anggoho halak ni debata maporus ma siani pariahi ma hatigoran hadaulaton haporsiaon holong ni roha habengeton dohot labok ni roha. Haburjuhon ma paralawan haporseon nadengani paku mahanguluan saleleng-leleng nai ay sido jala di pahatopon hodo panindang nadenggan di jolo ni torok sitindangi. Hupatik maho di jolo ni debata na panguluhon sa luhut doho di jolo ni Kristus Jesus na makatidakon nadenggan di jolo ni Pontius Latus. Radoti ma patiki so marlindang so hasurahan pai matarida tuhata Yesus Kristus. Ai dihajujup pang nitikina patar maibana bahenon ni namartuai pargogo sa sadasa raja ni akaraja Tuhan ni akka tuan. Sa sadasa do naso olmate, siiringi hati uron naso tartupat, naso tuida jol maibana, jaradang tarbereng hasangapon rod hagugoon ma di ibana rod saleleng-lelengna. Imasahat na martuado akan natumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Marid de mahita. Tuhan baik mengulukun perbahagia
Tidak ko mahaporsiaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion ra mahita mado. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, nato mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua-tua no torung lunitano, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai. Di simaibana pay mamulo sogo tu tanaon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di Porbadia jala adong sada huria na badia. Huria hato panihalak Kristen akka na badia. Doho dihasisaan ni dosa. Doho dihatai na madok. Mulak mangulu sogot daging ni halak na umate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Sude ruas jongjong makamanginang diinganan Nabi. Haleluya, marsama po Tuhan.
Horas amanginang, tabegema tikting nama ragam, di Minggu Pasapulunom Dung Trinitatis, Minggu tanggal 5 Oktober 2025. Horas selamat hari Minggu ma di pasahat huriata, Tuhamu amanami dohot inanami, nabaruro marminggu di HKBP Pekanbaru. Tuhatta de batama nama dongan hita, di persaurata di Minggu Sadarion. Na parjolo warta umum na sorang. Na di hari Sabtu tanggal 27 Oktober 2002 maaf. Na hari Sabtu tanggal 27 September 2025 nunga di basa-basa hotu hatta sadadak danak boru di keluarga niamata Dr. Gendedi Tumanggor MKet SPOT, Ibu Dr. Sarah Marin Anggi Boru Silalahi, maringanan di Jalan Pemuda, nomor 10 Tolu, Tampan, Sektor Padang Bulan Sada, Hipasdo Danaki, Suang Songoni Natorasna. Napaduahon, ruas napinda. Mamuka Minggu Sadarion, tanggal 5 Oktober 2025, nunga pida ruas ni huriata keluarga ni amata na parjolo Agnes Yunus Agaperis Sibuea, Inang Windy Lestari Rap Dohot Sada Dakdanak, maringanan di Jalan Pesisir nomor 30 Sektor Pesisir Rumbai, pindah tu HKBP Perawang Barat. Napaduahon El Lumbat Toruan Inang El Borusianipar Rapdohot Toludak Danak Nasida, maringanan di Jalan Pandau Permai Gang Sejahtera nomor Sada, Sektor Pandau Permai, pindah tu HKBP Pandau Permai Resort Pekanbaru. Napatoluhon ruas namoding. Nah di hari Kamis tanggal 2 Oktober 2025 nunga jumolo marujungolu niamata Ronald Martua Siahaan umur 45 tahun. Hinabaluhon ni inata Romauli Boru Hutapea, maringanan di Jalan Rumba Raya Perum Sapari Bolok A20 Sektor Arengka Indah. Tuhatama nama ngapuli sudah keluarga natinadik konna. B. Suara Koinonia Naparjolo Pesta Gotilon HKBP Pekanbaru Boima Amanginang Tajaha di Wartat Tabe. Napaduahon Konven Pangula Nagotiki HKBP Distrik 22 Riau. Di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025 Konven Pangula Nagotiki HKBP Distrik 22 Riau, maringanan di HKBP Judika Tarantam. Napatoluhon, Forum Paropuan Saresot HKBP Pekanbaru. Naparjolo pembentukan panitia Natal. Di hari Selasa tanggal 7 Oktober 2025, di Patupado rapat pembentukan panitia Natal Forum Paropuan Saresot HKBP Pekanbaru masuk pukul 10.04 WIB, maringanan di Konsistori Lama HKBP Pekanbaru. Madohoti turapoti ima pangurus seksi Paropuan Ganup Huria. Napaduahon ibadah bulanan. Ibadah bulanan Forum Paropuan Seresot HKBP Pekanbaru di Patupa di hari Senin tanggal 10 Oktober 2025 masuk pukul 10.05 WIB, maringanan di GKP Air Kulim. Alani Ganup Huria asa tapatu begehon kor. Napaupaton seksi lansia. Di hari Selasa tanggal 7 Oktober 2025 senam osteoporosis mulai pukul 7 WIB di halaman Joloni Gareja. Memakai baju olahraga warna orange. Dilanjutkan dohot ibadah, dohot latihan kor.
Suara Diakonia ulang tahun. Tusude ruas ni huria nomor ulang tahun. Ari hatu tubuh dohot ulang tahun mardongan saripeon. Sian ari tanggal 5 Oktober sahatu tanggal 10 sada Oktober 2025. Parhalado HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun madihamu. Hatani debata nasihat huriata tuhamu nadisiani sian Yakobus sada ayat 10 pitu. Saluhukna si lehon-lehon nadenggan na saulibasa na mauliutus ima na ros yang gijang sian amani na tiur na soolo muba na so boto agia halinu ni hami mimbar. Tatangnya kema ruas ni huriata namar sahid na di rumah sakit dohok na di jabu songon na tersurat di tiktikta sadarion anggia ma di dauni tuhatta parsahiton nasida songonima tikting di minggu sadarion tuhatta ma nama masu-masu hita saluhukna horas. Mariddi mahita huhut pasahaton pilihan sadaa dohot sadabe. Kita
batana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Damang dainang Bapak Ibu, saudara-saudara yang terkasih, firman Tuhan bagi kita pada hari ini, minggu yang ke-16 sesudah Trinitatis, tertulis di Habakuk 1 ayat 12 sampai 17. Habakuk 1 ayat 12 sampai 17 saya bacakan bagi kita. Parjolo mahujaha di hata Batak dengan non jahama di hata Indonesia. Songonom ma idok disi. Da hodo ale Jahoba de Bataku sian narobi dope nasun badia diau dang tagamon mate hami loasommu. Ale Jahoba bahen uhum do ibana ubahen dipati dako jala bahen pajoraan do ibana ubahen ojak ibana di baheko ale dolok batu. Pita situtu do matam ubahen sotar paidai daho naroa jaladang tarbahen ho marsobu-sobu mida pangarupaon. Buasa matung paidaumu pamupusi tung sipho molo dibodut halak parjahat natumigor sian ibana jala tudoson akadeke laut jolmai di baheko tudoson gulok-gulok tahe nasomar raja tuk saluhut do disitak nasida tugijang marhiti-hiti hail jala dipapungu di bagasan jalana jala diojat tu bagasan hadak kadanganna alani marlas niroha ibana jala marolop-olop dibaheni ubahen mamele ibana tu jalana jala manutung daupa tu hadak kadanganna ai binahen ni ido napu partalianna jala talmis si panganonna alai duk songoni tung parumaronna majalana jala datanna memenuhi akka bangso parbegu so marpasadian ido sahatna di hata Batak, di hata Indonesia, hujau kami mausi. Bukankah engkau ya Tuhan dari dahulu Allahku yang maha kudus, tidak akan mati kami. Ya Tuhan, telah engkau tetapkan dia untuk menghukumkan. Ya gunung batu, telah kau tentukan dia untuk menyiksa. Matamu terlalu suci untuk melihat kejahatan, dan engkau tidak dapat memandang kelaliman. Mengapa engkau memandangi orang-orang yang berbuat khianat itu, dan engkau berdiam diri apabila orang fasik menelan orang yang lebih benar dari dia? Engkau menjadikan manusia itu seperti ikan di laut, seperti binatang-binatang melata yang tidak ada pemerintahnya. Semuanya mereka ditariknya ke atas dengan kail, ditangkap dengan pukatnya, dan dikumpulkan dengan payangnya. Itulah sebabnya ia bersukaria dan bersorak-sorai. Itulah sebabnya dipersembahkannya korban untuk pukatnya, dan dibakarnya korban untuk payangnya. Sebab oleh karena alat-alat itu pendapatannya mewah dan rezekinya berlimpah-limpah. Sebab itukah ia selalu menghunus pedangnya dan membunuh bangsa-bangsa dengan tidak kenal belas kasihan? Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu sekalian saudara-saudara, Nabi Habakuk bekerja atau melayani pada masa sebelum, tetapi waktunya sudah sangat singkat, yaitu ketika Yehuda akan segera diserahkan kepada Babel. Pergumulan Habakuk adalah dia bingung dan mempertanyakan kenapa Allah menyerahkan Yehuda ke tangan orang Babel yang notabene bukanlah umat Allah, bukanlah umat yang benar di mata Allah atau di mata bangsa itu sendiri. Inilah pergumulan dan isi pikiran Nabi Habakuk seperti yang kita baca atau kita dengar tadi. Setiap pertanyaan Nabi Habakuk selalu diikuti atau selalu didahului juga berisikan pernyataan-pernyataan iman. Itu yang dia percayai selama ini sebagai pokok-pokok imannya. Yang pertama kalau kita lihat Bapak Ibu sekalian ayat 12, bukankah engkau ya Tuhan dari dahulu Allahku yang maha kudus, tidak akan mati kami, katanya. Itulah pokok imannya yang pertama, bahwa Allah itu maha kudus.
Allah itu sudah sejak dahulu. Dan orang-orang yang di dalam Allah, umat Allah tidak akan mati. Yang kedua di ayat 13. Matamu terlalu suci untuk melihat kejahatan dan engkau tidak dapat memandang kelaliman. Ini juga pokok iman, pokok kepercayaan orang Israel. Bahwa Allah yang kudus tidak bisa melihat hal-hal yang buruk. Tidak bisa melihat hal-hal yang jahat karena kekudusannya. Nah yang ketiga di ayat 14 kita melihat engkau menjadikan manusia itu seperti ikan di laut, seperti binatang-binatang melata yang tidak ada pemerintahnya. Ini satu, dia mengandung pesan iman percaya Habakuk dan seluruh bangsa itu yang mengatakan bahwa Allah lah sebenarnya raja mereka. Allah lah yang memimpin mereka dan memerintah mereka. Tapi pada saat ini Tuhan seolah-olah meninggalkan mereka. Bangsa itu seolah-olah tidak punya pemimpin, tidak punya pemerintah, karena akan segera diserahkan kepada Babel. Nah, lalu ayat 15 sampai ayat 17 itu bercerita tentang orang-orang Babel. Kalau kita baca di sana, semuanya mereka ditariknya ke atas dengan kail. Mereka itu orang-orang Israel. Ditangkap dengan pukatnya dan dikumpulkannya dengan payangnya. Itulah sebabnya ia bersukaria dan bersorak-sorai. Siapa yang bersukaria dan bersorak-sorai? Orang Babel. Karena Allah menyerahkan orang Israel itu kepada mereka. Itulah sebabnya dipersembahkannya korban untuk pukatnya dan dibakarnya korban untuk payangnya. Sebab oleh karena alat-alat itu pendapatannya mewah dan rezekinya berlimpah-limpah. Itulah juga orang Babel. Dan Habakuk menunjukkan, kalau kita pakai kata kafir, kekafiran mereka. Kenapa? Karena mereka menganggap pukat dan payangnya, kailnya, pancingnya itulah yang memberikan rezeki kepada mereka. Kalau kita anggap tadi bangsa Israel itu sebagai ikan, maka orang-orang Babel seolah-olah sedang memancing dan mendapatkan banyak hasil. Tandanya mereka orang yang tidak percaya kepada Allah bahwa mereka memberi kurban, memuja alat-alat pancingnya. Berbeda dengan pemahaman orang Israel. Orang Israel menganggap semua kehidupannya berasal dari Allah. Tetapi orang Babel menganggap kehidupannya berasal dari apa yang dia kerjakan. Yang berikut itulah sebabnya dia dipersembahkannya sukacita. Yang berikut itulah ayat 17. Sebab itukah ia selalu menghunus pedangnya dan membunuh bangsa-bangsa dengan tidak kenal belas kasihan. Dia mau menggugah Tuhan. Tuhan, lihatlah, karena kau berikan kesempatan, maka dia merajalela membunuhi orang-orang percaya. Bapak Ibu sekalian, saudara terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, kalau kita lihat sekarang di ayat 12, pokok iman Habakuk dan orang Israel, bukankah engkau ya Tuhan dari dahulu Allahku yang maha kudus, tidak akan mati kami. Memang ini satu paket. Kalau orang Israel Allahnya maha kudus, maka mereka akan selamat, tidak akan mati. Tetapi itu tidak berlaku otomatis. Tidak berlaku otomatis. Habakuk tahu bangsa itu berdosa. Dan dia tahu dosa harus dihukum. Bukan berarti kalau Allahnya kudus, umatnya selamat meskipun berbuat dosa. Jadi banyak perenungannya dalam ayat 12 ini. Habakuk tahu teman-teman sebangsanya itu berdosa. Tetapi dia menggugah Allah, tidak akan mati kami. Jadi kepada pembaca juga disampaikan, kita meskipun kita punya Allah yang besar, Allah yang berkuasa, Allah yang hebat, tetapi kita tidak selamat kalau kita tidak hidup sesuai dengan kehendaknya. Kita tidak menyerahkan diri sepenuhnya ke dalam kuasanya. Yang kedua, matamu terlalu suci untuk melihat kejahatan, engkau tidak akan memandang kelaliman. Maka Habakuk mengingatkan kembali, sebenarnya sudah terjawab pertanyaan Habakuk di sini, bahwa Tuhan tidak dapat melihat kelaliman dan kejahatan. Bapak Ibu sekalian, saudara terkasih, dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, sebenarnya apa dasar orang Israel berbuat semena-mena? Kalau selama ini Allah melindungi mereka, menjaga mereka karena mereka taat,
patuh kepada Allah. Tetapi seiring berjalannya waktu itu berubah. Sejak dahulu Tuhan berjanji kepada bangsa itu, Tuhan akan berperang untuk kamu dan kamu akan diam saja. Keluaran 14 ayat 14. Mereka terlalu menikmati zaman-zaman yang sangat enak. Mereka tidak ingat, bukan karena kuat mereka, bukan karena kehebatan mereka, Tuhan memberi kemenangan demi kemenangan kepada mereka. Dasar pemanggilan Israel itu tertulis di Ulangan 7 ayat 7. Bukan karena lebih banyak jumlahmu dari bangsa manapun, maka hati Tuhan terpikat olehmu dan memilih kamu. Bukankah kamu ini yang paling kecil dari segala bangsa? Ini bangsa yang kecil, bangsa yang lemah, tetapi Tuhan menjagai mereka. Tetapi mereka pikir tugas Tuhan harus menjaga mereka. Harus ada feedback. Kalau mereka menjadi umat Allah, maka mereka hidup selayaknya umat Allah. Mereka ikut dalam kekudusan Allah. Jadi bukan karena perlindungan selama ini mereka jadi bersuka sewenang-wenang. Bahkan pernah dikatakan oleh Yesaya, "Una komabiar ale gea Jakob," dianggap sebagai cacing, ya. Hampir sama dengan ungkapan yang dipakai oleh Habakuk ini. Seperti ulat guluk-guluk, binatang melata yang tidak punya raja. Mereka itu kecil. Nah, Bapak Ibu sekalian, maka Habakuk melalui pergumulan imannya ini mau menyadarkan umat itu bahwa sebenarnya kalau bukan karena Allah, maka mereka sebenarnya tidak layak untuk hidup. Kalau bukan karena Allah, maka mereka sebenarnya tidak layak untuk dipertahankan sebagai umat Allah. Kita pun demikian, Bapak Ibu sekalian, saudara-saudara terkasih. Kalau bukan karena Allah, maka kita tidak layak sebenarnya menerima hidup kita seperti yang kita jalani pada saat ini. Kalau bukan karena kekuasaan dan kekudusan Allah, maka kita tidak bisa. Saya mau tanya, apakah kita mengerjakan hal yang baik senantiasa dalam hidup kita sepanjang hari? Ada kalanya kita berhenti melakukan yang baik, menahan diri. Bahkan mungkin beberapa kali kita melakukan yang jahat. Tapi lihatlah, so taulah pinadenggan toktong doma masu-masu di batal. Tetapi kita jangan seperti kalau saya bagikan pengalaman menginang Bapak Ibu sekalian di rumah, anak-anak itu kalau nyuci piring, itu gudang pangiduan nak. Tulu pisik do piring isusi, itu rarat pangiduanon. Piring yang pertama isi paket data Pak. Piring yang kedua boleh main HP sampai malam. Piring yang ketiga tambahan uang jajan. Pula tulu pisik do. Bahkan di lain kesempatan tanpa berbuat apapun mereka merasa berhak untuk menerima yang baik dari orang tuanya. Amanginang Bapak Ibu sekalian, supaya kita jangan seperti itu. Kita menyadari, kita tahu diri kita siapa di hadapan Allah. Karena Allah itu kudus, maka seharusnya kita hidup kudus. Karena Allah sudah menguduskan kita dengan darah Kristus, maka kita hidup dalam kekudusan itu. Paulus membantu kita melalui suratnya kepada Timotius yang masih muda. Jadi saya buat 3 hal bagaimana seharusnya kita hidup di hadapan Allah yang Maha Kudus. Yang pertama, kita mengembangkan kebaikan, parayahima akan adenggan inanakinati. Mengembangkan kebaikan, bukan mempersempit, bukan mengecilkan kebaikan, tetapi memperluas, mengembangkan. Kapan hari kita punya kesempatan untuk berbuat baik, lakukanlah. Yang kedua, pertandingan iman. Bukan untuk mengalahkan siapapun, tetapi untuk menang bersama-sama. Kita ambil prinsip-prinsip pertandingan, yaitu sportivitas dan disiplin dalam iman. Tetap berdoa, tetap beribadah, tetap memuji Tuhan, tetap melakukan yang berkenan bagi Tuhan. Itu disiplinnya.
Yang ketiga, kita menyatakan kebenaran di segala tempat. Seperti Tuhan Yesus yang menyatakan kebenaran sampai titik darah penghabisan di hadapan Pontius Pilatus. Padahal Pontius Pilatus pernah berkata, di tanganku ini ada kuasa untuk membebaskanmu. Di tanganku ini juga ada kuasa untuk menghukummu. Sekarang pilihlah, katakan sesuatu, kata Pilatus. Tetapi Tuhan tidak mengubah pandangannya, dia tetap menyatakan kebenaran Allah Bapa sehingga dia sampai juga kepada kematian untuk menebus kita. Tetapi darahnya itulah, amanginang Bapak Ibu sekalian, yang menguruskan kita, maka layaklah kita untuk hidup kudus di hadapan Allah. Nah, ketiga hal inilah yang menjadi tanda penghormatan kita, ciri dan identitas kita sebagai umat Allah, manusia Allah, halak midibata. Damang dai nanga kadongan, hari ini kita merayakan pesta Gotilon. Mungkin pertanyaan-pertanyaan reflektif, pertanyaan-pertanyaan retoris perlu juga kita pertanyakan. Kalau kita sampai pada hari ini dalam keadaan seperti yang kita alami masing-masing, sebenarnya bukan karena kuat kita, bukan karena kebaikan kita, bukan karena kehebatan kita atau kepintaran kita, tapi Tuhan masih berkenan mempertahankan kita. Tuhan masih berkenan menyediakan tempat bagi kita untuk menjadi umatnya. Maka mari kita bersyukur dan ingat-ingatlah kebaikan Tuhan, terutama dalam hidup sehari-hari. Tuhan pelihara kita setahun penuh. Maka Bapak Ibu sekalian, hari ini kita mau membesarkan nama Tuhan, kita mau jujur di hadapan Tuhan bahwa Tuhan telah memelihara dan merawat kehidupan kita. Mari kita tunjukkan itu dalam ringgas kita, roh tujolo, pasahaton, manaruhon, parbueni, hamolationi rohata tuibana. Itulah yang menjadi khotbah atau renungan bagi kita pada minggu hari ini. Tuhan memberkati kita, amin. Mari kita berdoa. Terima kasih Allah Bapa yang bertahta di sorga, atas kebaikan dan kemurahan-Mu Tuhan. Engkau tetap memelihara kami hingga pada hari ini. Kami tahu Tuhan, tidak banyak perbuatan baik, bahkan tidak ada perbuatan baik kami yang bisa kami andalkan di hadapan-Mu. Semua hanya karena belas kasihan-Mu, semua hanya karena kasih sayang-Mu kepada kami saja Tuhan. Oleh karena itu kami mengucap syukur dari hati kami yang paling dalam. Dan kami juga berharap Tuhan supaya Engkau senantiasa mengajari kami juga untuk hidup dalam kekudusan-Mu. Terima kasih Bapa, kami percaya Engkau akan tetap pelihara hidup kami, Engkau akan tetap mengadakan hal-hal yang baik dalam hidup kami Tuhan, juga di hari-hari yang akan datang. Terima kasih Bapa, kami serahkan hidup kami sepenuhnya kepadamu, dan juga iman kami Tuhan. Biarlah Roh-Mu yang kudus memberikan kami pengetahuan, memberikan kami hikmat Tuhan untuk menerima dan hidup senantiasa di dalam firman-Mu. Tuhan, pada hari ini kami akan membesarkan nama-Mu, memuji dan memuliakan nama-Mu Tuhan, oleh karena belas kasihan dan perbuatan-Mu dalam hidup kami selama 1 tahun ini. Biarlah Tuhan Engkau yang mengiringi perjalanan kami Tuhan, dari tempat duduk kami masing-masing menuju kepada tempat di mana kami Tuhan menyatakan bahwa kami bersyukur kepadamu. Terima kasih Bapa, berkati kami semua, berkati juga saudara-saudara, orang tua, anak-anak kami yang dalam keadaan sakit pada hari ini Tuhan. Kasihanilah, berilah kesembuhan, berilah kesehatan. Di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Maredde mahita sian bukwede 560 saratuna uhut pasahaton pelean paduahon. Amen.
Hamu ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Nuaing sahat mahita tu pesta, tu acara pesta gotilon ni huriata. Laho makalason dohot makamulatehon dengan bahasa ni Jehovah. Atong di bagasan roha na mandok mauliati tu di bata, ta puji ma ibana, ta edehom ma buku ede 373 mangula hita jolma. Hamudongan sahuria, nungata jalo dengan bahasa doho tasini roha sian Jehovah, tau kuhodo saluhutna silehon-lehon na dengan nasa uli bahasa na mauliutus, imana ro sian debata, dilehodo hita parbueni tano, parbueni suasuanan dohot parbueni akka ulauta, saluhut nai nungata jalo sian Jehovah, atong da tamama hita mandok mauliate tu debata, didok hata nitu hata, ikon buatomu ma sian patumonaan ni sadok parbue ni tanui, nadapot ho sian tanomi, nang nilehon ni Jehovah debatap tuho, jala pamasuhom mudui tu bagasan apang, jala buanom mudui tu inganan si piliton ni Jehovah debatam, bahen inganan di guarna. Ikon burjudo lehonomu parpuluan sian nasa gogo ni tano, boni si naburhomi, sian saluhut na tubu ditanomi ganup taon. Mangalehon parubeni akka ulo nami, upasat hami mai bahen pelean na khusus di jolong. Atong taruhok kamu masitong parsapuluani tu bagas parpeopan, asa adong bohal di bagas jabuku, jala ujuni hamu au taringot tusi, ninna Jehovah Sebaot, manang so ukapoku di hamu akapad di luan ni langit, jala mangusehot tu hamu gabe maradu marlobi-lobi. Mari dihita ede walu opa walu dison adong hubuat Tuhan uhud tapasahat ma akapelian gotilota. Barbue ni
Tado mamauleate tu Jahoba ay pardengkan basa do ibana rodi saleleng nileleng na do asini rohana tu hita nunga tapasahat siluat tatutu hata marite huriana songon parbue ni akana taula atong tangi hommahamu tangi kamu ma hata ni debata nama dok alai marwaso do debata mangusehon saluhut tasiasi tuhamu asa sadok tuk situtu dihamu jalamar lobi-lobi hamu laho patupahon saluhut ulau naringgan atong taharingga somma makoba si huriana di bagasa dame sadani roha dohot holong ni roha taedehom ma marolopolop to dikki laos jongjong ma hita. Tatangnya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami ma siana nilehom mitu hami. Pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti. Asa huparasia kami pelianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami mariti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sinehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata amanami pardenggan basa na sumurung narodo hami tujolom mabuan puji-pujian dohot tolopolop mauliate rohanami ala di pasu-pasu hona hula hami gabe jupang hami parbue sian akanat hula hami marlas ni roha hami nuaing mangalehon silehon-lehon nami na dinggat tuho nalaho pasanga pokodo hami ala ni pangaramotim di hami dohot jakka na hula hami jalamalua hami di bahen hosian ragam ni parmaraan na hurak tamado hami nian majalwasi ni roham na gudangi ala jojot hulau si hami paretam sai se sama dosa nami jala unang jujur pabahenan nami i sai togu mahami marhite-hite silehon-lehon mi asalam hupa-hupa hami roha nasohasia jala huitok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai buhai maroha nami marhite-hite todim asa hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami mandok mauliate sai urupi ma akana pugos dohot na dangol unang loas mate aturaparon manang ise na makabiariho sai tatap ma naha leonon jala suru pangurupi tunasida sai apoi ma akana mora naduma asa dilehot tuakana hurangan sai pasu-pasu mahatam tu rohanami ai ido hanguluan mitod dinami sai paingot hami di ujung nilakanami asa unang holan hanguluan di tanoon hulului hami alai togu-togu mahami asa hupariak hami hanguluan dohot arta nasoolo suda silehonomu tu hami sai pasu-pasu na manggonggomi hami dohot panguhum rodi akaraja asa tigor uhum nasida jala asa diuluhon nasida paripenai tuaka ulaon nadenggan sai paringgas hami mula-ulaon
ai patik muhiad dui asalam moru bilangan niakan ajukat jalalam totoropna para siroha na pasanga poko saiboan mahamisian rurah susah anon tulabungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ale amanami na di Banua Kijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaumu sai sahut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Kijang lehom matuhami hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Dame jalo hamu mapasu-pasu sian de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaur homma damena tutodim amin. Mauliate ma dihita salutna mangindot taminang selamat hari Minggu ma dihita salutna. Mauliate ma dihita di hamu amang inang di sude aka naulina dengan naung pinasahat muna molo adong naso dapotan snack Roma madapoton seksi konsumsi di konsistori. Mauliate Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom.